Wel, bore da. Dros y pethefnos diwetha, y pethefnos ni wedi treulio yn llyfr Jona, ni wedi cael ein cyflwyno i Jona fab Amitai, y fair weather prophet, wnaethon ni weld. Dyn oedd digon parod i gyhoeddi neges yr arglwydd pan oedd e'n cael ei alw i gyhoeddi bendith, ond dyn nath gwrthod fynd i Assyria wedyn. Gwrthod mynd i wlad y gelyn i gyhoeddi gair yr arglwydd. Ni wedi cael ein cyflwyno i ddyn oedd yn digon hapus i wneud yr hyn oedd Duw yn ei alw fe i wneud pan oedd e'n gyfleus iddo fe, ond pan oedd yr alwad yn gostus, oedd Jona ddim eisiau mynd. Dyna yw'r dyn ni wedi cael ein cyflwyno iddo fe dros y pethefnos diwetha. Ni wedi gweld wedyn Jona yn ceisio dianc rhag Dduw, yn ceisio rhedeg i ffwrdd o'r arglwydd a hwylio i Tarsus. Ac wythnos diwetha, wnaethon ni weld Duw yn danfon y storm. Oedd Aron ddangos i ni bod trigaredd Duw yn ddyfnach na tystiolaeth gwael Jona. Wnaethon ni weld Duw yn defnyddio yr un storm i gyflawni mwy nag un pwrpas. Os chi'n cofio'r darlun na o'r two birds with one stone, y darn o gelf na oedd Aron wedi paratoi ar ein cyfer ni. Duw yn defnyddio cyflawni mwy nag un pwrpas drwy'r un amgylchiadau, os chi'n cofio. Gweithio mywyd Jona, gweithio mywydau'r morwyr, ac yn y pen draw gweithio mywydau pobl Nineve drwy'r un storm. A wnaethon ni weld wythnos diwetha hefyd y cyferbyniad na rhwng syched y capten ag oer ni Jona. Y capten yn annog Jona, cofiwch, cer i weddio ar dy Dduw i'n hachub ni. Nath y morwyr ceisio ei diwio nhw, eu hilunod gwag nhw, a chaws nhw i siomi. Felly dyma'r capten yn troi at Jona, wel, tro di at dy Dduw di. A dyma ni wedyn yn dod i uchafbwynt, falle'r benod cyntaf yma, y breaking point fel petai. Beth yw'r datrysiad i'r morwyr yma? Pan mae pob dim yn edrych ar ben arnyn nhw. So ni am ddarllen y benod gyntaf i gyd eto, ond ni'n mynd i ganolbwyntio heddiw ar adnodau 7 i 12. Y benod gyntaf i gyd ni'n mynd i ddarllen, ond canolbwyntio ar adnodau 7 i 12. Daeth gair yr arglwydd at Jona, fab Amitai, a dweud, cod, dos i Nineve, y ddinas fawr, a llefara yn ei herbyn. Oherwydd daeth ei drygioni i'm sylw. Ond cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Aeth i lawr i Jopa a chael llong yn mynd i Tarsus, ac wedi talu ei dreiliau, aeth arni fynd gyda hwy i Tarsus oddi wrth yr arglwydd. Ond cododd yr arglwydd wynt nerthol ar y môr, a bu storm mor arw ar y môr, nes bod y llong mewn perygl o gael ei dryllio. Yr oedd y morwyr wedi dychryn, a phob un yn gweiddi ar ei dduw, a theflasant y ger oddi ar y llong i'r môr i'w hysgafnu. Ond yr oedd Jona wedi mynd i grombil y llong i orwedd, ac wedi cysgu. A daeth capten y llong ato a gofyn, beth yw dy feddwl yn cysgu, cod, a galw ar dy Dduw, efallai y meddyliau'r Duw amdanom, rhag ein difetha. Yna dywedodd y morwyr wrth ei gilydd, o achos pwy y daeth y drwg hwn arnom. Gadewch i ni fwrw coelbren i ni gael gwybod. Felly bwriasant coelbren, a syrthiodd y coelbren ar Jona. Yna dywedasant wrtho, dywed i ni beth yw dy neges, o ble y deithos, prin yw dy wlad, o ba genedl yr wyt. Atebodd yntau hwy, Hebrewr wy fi, ac yr wyf yn ofni'r arglwydd, diw'r nefoedd, a wnaeth y môr a'r sychdir. A daeth ofyn mawr ar y dynion. A dywedasant wrtho, beth yw hyn a wneithost? Oherwydd gwydda'r dynion, mae ffoi oddi wrth yr arglwydd yr oedd, gan iddo ddweud hynny wrthynt. Yna dywedasant, beth awn ythy, mwyn i'r môr ostegu i ni, oherwydd y mae'n gweithygu o hyd. Atebodd yntau, cymerwch fi am taflu i'r môr,
ac yna fe dywelo'r môr i chwi. Oherwydd gwn mae o'm hachos i y daeth y storm arw hon arnoch. Rhwyfodd y dynion yn galed i gyrraedd y tir, ond ni allent gan fod y môr yn gweithygu o hyd yn ei herbyn. Yna gweithasant ar yr arglwydd a dweud, o arglwydd, paid y gadael i ni gael ein defetha am fywyd y dyn hwn, na rhoi gwaed di eog yn ein herbyn. Ti yw'r arglwydd ac yr wyt yn gwneud fel y gwely'n dda. Yna, cymerasant Jona a'i daflu i'r môr. Llynyddodd y môr o'i gynnwrf, ac ofnodd y gwir yr arglwydd yn fawr iawn gan offrymu aberth i'r arglwydd a gwneud addunedau. A threfnodd yr arglwydd i bysgodyn mawr lyncu Jona, a bu Jona ym mol y pysgodyn am 3 diwrnod a 3 noson. Ni'n diolch i Dduw am ei air. Ni am ddechrau yn adnod 7 drwy ystyried y pwynt cyntaf yma. Mae Duw yn ei ragluniaeth yn gallu defnyddio pethau cyffredin, ffeiledig, i amlygu ein pechod a'n bai. I ni ac i'r bobl o'n cwmpas. Yn adnod 7, ni'n gweld mae'r morwyr, maen nhw eisiau gwybod pwy sydd ar fai, pwy sy'n gyfrifol am y mes yma i ni ynddo fe. Ac felly maen nhw'n taflu coil bren, maen nhw'n casting lots. O'n i'n treol meddwl am beth byddai'r equivalent i hynny heddiw. Yn yr ysgol gynradd, felly bod chi'n cofio gwneud eeny, meeny, miny, mo ar yr iard. Neu os chi wedi gweld y ffilm Shrek, fi'n gwybod bod Sam wedi gweld y ffilm Shrek sawl gwaith. Os chi wedi gweld y ffilm Shrek, chi'n cofio felly, Shrek yn dal y blodyn haul mawr na, yn tynnu y petals allan. She loves me not. She loves me. Sorry, Katrina. Ac yn y blaen. Ceisio arwydd, hynny yw. Ceisio arwydd. Oedd y morwyr yn ceisio arwydd, bai pwy yw hyn i gyd. Ond yn wahanol felly i'r eeny, meeny, miny, mo ar yr iard chwarae, byddai'r morwyr mwy na thebyg di credu bod yna rhywbeth dwyfol ar waith, pwerau dwyfol ar waith, wrth iddyn nhw daflu'r coil bren. Yn chwilio arwydd gan rhywbeth dwyfol, pwy sydd ar fai. Wrth gwrs, mae bwriadau nhw yn anghywir yn gwneud hynny. Dyn nhw ddim yn troi at yr arglwydd yn gwneud hynny. Maen nhw'n troi at y bydysawd neu i diwy enw mwyn gwneud hynny. Ond mae Duw, serch hynny, yn gweithio mewn ffordd rhyfeddol. Mae Duw, yn ei sofraniaeth, yn gallu defnyddio pethau gwag y byd mwyn cyflawni ei bwrpasau fe. Ystyriwch, chi sydd wedi bod gyda ni yn yr astudiaethau yn Eseia. I ni wedi gweld yr arglwydd yn gwneud hynny, yn defnyddio Babylon, yn defnyddio Assyria, gwledydd oedd yn ceisio diwy a ffals. Ond mae'r arglwydd yn sofran dros nhw. Mae'n gallu defnyddio'r gwledydd yna mwyn cyflawni ei bwrpasau, yn enwedig ei bwrpasau o gyrryddu a barnu. Os o'n nhw'n cydnabod hynny neu beidio, oedd yr arglwydd yn gallu defnyddio nhw. Mae Duw yn gallu gweithio drwy'r aniwiol. Mae Duw yn gweithio drwy bobl aniwiol. Be ni'n gweld heddiw yw Duw ar waith hyd yn oed drwy'r morwyr yma yn ceisio arwydd mewn ffordd paganaidd. Mae'r arglwydd ar waith ac wedi trefnu drwy'r coil bren yma yn cael ei daflu, mae e'n mynd i ddefnyddio'r morwyr i amlygu pechod a bai Jona. Nid jyst iddyn nhw oedd yn ceisio yr arwydd yna, ond i Jona ei hun hefyd. Nath Aron amlygu rhywbeth wrth yn diwetha, os chi'n cofio. Yn bwysig bod ni'n cofio hyn wrth i ni edrych ar y 5 adnod ni'n edrych ar heddiw. Yn ail hanner adnod 10, os edrychwch chi arno fe, i ni'n gweld mae'r morwyr yn gwybod bod Jona'n rhedeg i ffwrdd. Nhw'n gwybod bod e'n ceisio ffoi. Ond tan iddyn nhw daflu'r coil bren, a tan i'r arglwydd ddefnyddio'r coil bren yna mwyn dangos iddyn nhw, ond nhw ddim wedi gwneud y cysylltiad Jona'n rhedeg i ffwrdd sydd yn gyfrifol am ein sefyllfa ni. Jona'n rhedeg i ffwrdd sydd yn gyfrifol am ein sefyllfa ni. So dyma nhw'n taflu'r coil bren, a mae enw Jona'n cael ei amlygu. Eisiau chi dychmygu, rhowch eich hunain
yn sgidiau Jona. Dychmygwch be bydd wedi digwydd yn ei galon e. Jona'n cael ei wynebu gan y morwyr yma, dal y coel bren, a'r morwyr yma o'i safbwynt nhw yn credu tu hwnt i unrhyw amheuaeth, mae Jona sydd ar fai. Dychmygwch, cyn bod Jona'n cael ei wynebu gyda hyn. Dychmygwch yn treol meddwl falle, mae stori ma'n ddrwg nag yw e. Falle dyw hwn yn ddim byd i wneud i fi. Falle jyst storom yw hwn. Falle taw barn ar y morwyr yw hyn hyd yn oed y paganiad yma. Who knows? Os o'n i yn sefyllfa Jona, dyna bydde fe hen gnawd i yn gwneud. Ceisio esgusodi ei ffwrdd. Na, dyw hwn ddim amdana i. Dyw hwn ddim amdana i. Ddim eisiau cydnabod, na fi yw'r rheswm i ni yn y twll yma. Fi sydd ar fai fan hyn. Un o hoff quotes fi gan bregethwr yw rhywbeth nath Dwight Moody ddweud, gweinidog o Chicago. Mae'n dweud hyn. I have never met a man who has given me as much trouble as myself. Mae'r Cristion yn deall hynny. Mae'r galon edifar yn deall hynny. Ond mae'r galon sydd mewn gwrthryfel ddim eisiau cydnabod y gwirionedd yna. Nid fi sydd ar fai am yn trwbl i, mae'r galon edifar yn dweud. Mae'r galon sydd ddim yn edifar eisiau rhedeg i ffwrdd. A dyna beth yw bywyd Jona, nag yfe? Bywyd o redeg i ffwrdd, o ddim eisiau cyfri'r gost, o ddim eisiau gwneud yr hyn sy'n gostus iddo fe. Ac yn y sefyllfa ma nawr, peidio eisiau troi at Dduw. Ond dychmygwch wedyn, fel ni wedi gweud, y morwyr yma'n nesau ato fe, ti sydd ar fai Jona. Ti yw'r rheswm i ni'n mynd i farw. Pwy wyt ti? Be ti wedi wneud sy'n golygu bod ni yn y sefyllfa yma? A Jona'n ateb wedyn yn dweud, Hebrewr wy fi, ac rwyf yn ofni'r arglwydd. Dyw'r nefoedd, a wnaeth y môr a'r sychdir. Ystyriwch ymateb Jona yn hyn. Mae Jona'n cydnabod Dyw, yn cydnabod e, a mae Jona'n cydnabod pethau sy'n wir am Dduw hefyd. Dyw yw'r nefoedd. Fe sydd wedi creu'r môr a'r sychdir, mae hynny'n wir. Ond, dyw perthynas Jona gyda Dyw ddim yn gywir. Dyw ei berthynas e ddim yn iawn. Jona'n defnyddio'r gair ofn. Dwi'n ofni'r arglwydd. Mae'r gair ofn fan hyn, iarei yn Hebraeg, yn gallu golygu dau beth. Mae'n gallu golygu parchedig ofn. Yr ofn dyle fod arno ni o'r arglwydd. Hyd yn oed ni sy'n nabod Dyw fel tad, fe ddyle fod barchedig ofn arno ni. Ac am ein bod ni'n gweld rhywbeth o'i fawredd e, ei sancteiddrwydd e, ei ogoniant, ei ysblander. Mae'r gair ofn sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn yn gallu golygu hynna. Ond nid bob tro. A nid dyna'r fath o ofn sydd gan Jona fan hyn. Mae'r gair iarei yn Hebraeg hefyd yn gallu golygu arswyd, bod yn scared. A dyna yw reality Jona. Mae yn scared o Dduw, yn ofni Dyw, ond ddim chwaith wedi deall y Dyw mae e'n ofni. Ystyriwch, o'n i'n ceisio meddwl am darlun o hyn. Mae Jona chydig bach fel dyn yn nofio yn y môr yn gweld Great White Shark. Right? Gweld Great White Shark yn cael ofn rhyfedda, ond wedyn yn ceisio cysuro'i hun yn meddwl, mae'n oce, allai nofio i ffwrdd. Allai nofio i ffwrdd. Mae unrhyw un sy'n meddwl hynny di hollol underestimatio y gwrthrych maen nhw wedi ofni. Mae'r person sy'n meddwl mae'n gallu nofio i ffwrdd y Great White Shark ddim wedi deall pa mor bwerus a gymaint yn well o nofiwr yw'r siarc na'r dyn. Sdim gobeith da'r dyn i nofio i ffwrdd. Mae Jona, bod ofyn yr arglwydd arno fe, mae e di meddwl bod e'n bosib iddo fe redeg i ffwrdd.
dyw e ddim di deall Dyw. Dyw e ddim di deall mawredd Dyw. Sdim gobeith dy Jona i redeg i ffwrdd. So ystyriwch, i Jona gydnabod ar lafar taw Dyw yw creuawdwr pob dim, taw Dyw sydd wedi creu'r môr a'r sychder, mae'n amlwg bod e ddim yn byw gyda'r reality yna mewn golwg. Ystyriwch pa mor dwp yw beth mae'n gweud. Dyw sydd wedi creu'r môr, a dwi'n gallu rhedeg i ffwrdd o'r Dyw na ar y môr. Dyna sy'n mynd trwy meddwl Jona. Mae'n amlwg, bod ganddo fe ofyn yr arglwydd, just arswyd yw hynny, a dyw e ddim di deall y Dyw mae'n ofni. Dyw e ddim di deall pa mor bwerus yw e, gymaint yn ewch yw'r Dyw yna na Jona. Nawr falle bod na bobl yn ein cymuned ni yn Gyfyrddin sydd ar agwedd na. Ystyriwch, pobl sydd ag ofyn Dyw, so hynny yw, pan maen nhw'n stopio i feddwl am Dduw a cwestiynau mawr bywyd, mae arswyd ryfedda'n dod arnyn nhw. Fel mae Paul yn dweud wrth y Rufeiniaid, maen nhw'n gallu gweld pwer a nerth Dyw drwy edrych ar y greadigaeth. Ond rhyw ffordd maen nhw'n meddwl, mae'n bod fi ddim yn meddwl am y pethau yma. Bydd e'n iawn, fi ddim angen poeni, neu jyst peidio meddwl amdano nhw. Bod yna ofyn o pethau mawr Dyw, dyn nhw ddim eisiau meddwl amdano fe, a maen nhw'n twyllo ei hun i feddwl, sdim angen i fi feddwl am y pethau yma. Maen nhw'n ceisio rhedeg i ffwrdd, cuddio, head in the sand. Ond yn y pen draw, does dim cuddio. Does dim rhedeg i ffwrdd. So wrth i'r coel bryn yma cael ei dynnu, a Jona'n cael ei amlygu fel yr un sydd ar fai, dychmygwch de beth sy'n mynd trwy i feddwl e. Mae'r arglwydd, Dyw Israel, yr un o'n i'n meddwl sy'n ni'n gallu gadael Israel a rhedeg i ffwrdd rhagddo fe, wedi ffindio fi. Wedi ffindio fi a fe sydd wedi dod â'r storm yma arna i, a mae wedi ymlygu fy mhechod i a'r ffaith bod fi dan farn i'r bobl yma o'n cwmpasu. Dychmygwch y sylweddoliad, mae'r rhedeg i ffwrdd wedi bod yn ofer. Mae Dyw wedi dod o hyd i fi, a mwy na hynny, bod Dyw byth di colli golwg arno fe. Mae'r arglwydd di gweld y cyfan mae Jona di wneud. A drwy'r morwyr yma yn taflu'r coelbren, dyma Dyw nawr yn achosi Jona weld, yn cael ei wynebu gyda'r gwirionedd. Jona, ti ddim di gallu rhedeg cam i ffwrdd ohono fi. Nawr, ystyriwch, dod i'r sylweddoliad na. Dwi ond yn gallu meddwl am dau ymateb yn y sefyllfa yna. Dau ymateb yn cael yn gwynebu gyda'r gwirionedd yna. Mae Jona yn wynebu angau. Mae'n gwynebu marwolaeth oherwydd i wrthryfele. Mae'n gwynebu'r diwedd. Mae e bron di cyrraedd the point of no return fan hyn. So beth yw'r opsiynau? Naill ai troi at Dduw, troi yn ôl, cyffesu, edifarhau ar ei gliniau, troi rhag ei bechodau, taflu ei hun ar drigaredd Dduw, fel, cofiwch, nath capten y llong dweud wrtho fe, mae Dduw wedi defnyddio capten y llong i gwahodd Jona i edifeirwch, mae wedi gwahodd e. Yr unig opsiwn arall ar y pwynt yna yw marwolaeth. Dyna yw'r ddau opsiwn, edifarhau neu marwolaeth, repentance o death. Dyna yw'r opsiynau. A be mae Jona'n dewis? Mae'r morwyr yn dweud, be wnawn y thi mwyn i'r môr ostegu i ni, oherwydd y mae'n gweithygu o hyd. A tybod yntau, cymerwch fi, taflwch fi i'r môr. A wedyn fe wneith y môr dywelu i chi. Oherwydd gŵr mae o'm hachos i y daeth y storm arw hon arnoch. Mae Jona'n dewis marw fan hyn. Smo Jona'n gwybod bod Dyw yn mynd i weithio mewn ffordd gwirthiol drwy pysgodyn i achub e. Smo Jona'n gwybod hynna? Y ddau opsiwn sydd gan Jona yw edifarhau neu marw, a mae Jona'n dewis dinistyr. Mae'n dewis marwolaeth. Bydde well gan Jona farw nag edifarhau.
Gobeithio bod chi'n gwerthfawrogi difrifoldeb hynny. So well gan Jona farw na droi at Dduw mewn edifeirwch. Bod Duw wedi defnyddio y morwyr yma sydd yn Phoenicians, yn Byganiad, mae wedi defnyddio hyd yn oed nhw mwyn ceisio dod â Jona i edifeirwch. Mae Jona'n dewis, na, tablwch fi i'r môr. So well gan I farw. Dyna yw sefyllfa unrhyw un sydd ddim yn credu. Yn ei natur, so well gan nhw wynebu dinistyr na troi at Dduw. Dyna pam yn ein gwaith ni o gyrraedd pobl gyda'r newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist, mae rhaid i ni ddeall, fel nath John dweud wrth y plant bore yma, oni bai bod yr arglwydd yn agor eu llyged nhw i weld eu sefyllfa, i weld eu cyflwr, oni bai bod Duw yn dod â nhw i fywyd lle fu marwolaeth gynt, bydd pobl yn dewis dinistyr dros edifeirwch. Mae eisiau ni gydnabod hefyd, dyna yw gwirionedd ein hen gnawd ni fel credinwyr. Dwi wedi bod yn myfyrio lot wythnos yma ar beth yw hi i fyw mewn corff syrthiedig. Ac wrth fyfyrio ar hynny, ynglyn i'r darlleniad yma, nath y taro fi. Tan bod fi'n gweld yr arglwydd Iesu Grist, wyneb yn wyneb ar y diwrnod olaf, dwi'n cario o gwmpas yn nghorffi hen natur, a bydde well gan yr hen natur na sydd yno fi, bydde well gan hwnna farw nag edifarhau. Mae yna ran ohono fi bydde well wynebu dinistyr nag edifarhau. Dwi eisiau pwyso y gwirionedd yna arnoch chi bore yma. Rhywbeth mae Paul yn sôn am yn pennod 7 i'r Rhufeiniad. Mae dyheuadau'r hen gnawd yna yn gwbl groes i bethau Duw. Yn adnod 18 o'r Rhufeiniad 7, mae Paul yn dweud, oherwydd mi wn nad oes dim da yn cartrefu yno fi, hynny yw yn fy nghnawd, yn yr hen ddyn. Mae hanes Jona yn amlygu'r gwirionedd yna i ni, mewn ffordd eitha du a gwyn, ond mae'n gwirionedd dylen ni gofio bob dydd i ni fel Cristnogion, os ydyn ni wedi credu, i ni mewn brwydr mewnol yn erbyn yr hen natur. Dwi mewn brwydr mewnol yn erbyn yr hen alun, a bydde well gan yr hen alun wynebu dinistyr nag edifarhau. Dyna pa mor ffyrnig, pa mor wrthwynebus, pa mor wrthryfelgar yw'r hen gnawd. Dwi'n gallu edrych nôl ar y mywyd i. Yr adegau yna lle dwi wedi underestimatio cweith pa mor ddrwg yw'r hen gnawd, a mae wedi achosi peryg ysbrydol i fi. Gobeithio bod chi'n gweld bore yma, mae'r hen gnawd yna mor beryglus. Mae e fel anifail sydd wedi cael ei brifo, sydd wedi cael ei woundio, ond mae e dal eisiau ymladd. Dyna pa mor beryglus yw'r hen natur sydd dal yno ni. Mae rhaid i ni gymryd y frwydr yna o ddifri. So cyn i ni fynd nôl at Jona, rhai pethau i ddweud am y frwydr yna. Deallwch hyn. Bydde na ddim frwydr, oni bai bod Duw wedi rhoi natur newydd i ni. Natur newydd sydd yn groes i'r hen natur. Bydde na ddim frwydr, oni bai bod Duw wedi rhoi bywyd i ni. Bydde na ddim frwydr, oni bai bod Duw wedi datod cadwynau pechod fel ein bod ni'n gallu brwydro. Bydde na ddim frwydr, oni bai bod Duw ar waith yn ein nerthu ni, yn rhoi nerth ysbrydol i ni mwyn brwydro'r hen gnawd. A bydde na ddim posibilrwydd o frwydro, oni bai bod Duw wedi darparu arfogaeth ar ein cyfer ni, fel bydd Sam yn edrych arno fe gyda'r plant yn yr ysgol Sul rhai misoedd yn ôl. Holl arfogaeth Duw mwyn i ni brwydro yn erbyn pechod a'r hen gnawd. Yr unig reswm mae yna frwydr yw gras Duw. Felly,
Cymerwch hwn fel anogaeth. Mae gymaint o Gristnogion yn cael pethau yma y ffordd rownd. Cymerwch hwn fel anogaeth. Os ydych chi yn teimlo poen a thor calon y frwydr yna ar hyn o bryd, trystiwch mae'r arglwydd ar waith. Pwyswch arno fe, achos y cysur yw hyn. Nid yr upper hand yn y frwydr ar bob achlysur sy'n dangos bod chi'n Gristion. Presenoldeb y frwydr sy'n dangos bod chi'n Gristion. Sy'n dangos bod yr arglwydd ar waith yno chi. Gan ymddiried yn y pen draw, fe gewn i'r fuddugoliaeth. Am fod Crist wedi torri pŵer pechod a marwolaeth. Dwi am ddarllen yn Saesneg i chi o un o fy hoff ddogfennau bach chi. Gyffes ffydd bydyddwyr 1689 sy'n crynhoi'r gwirionedd yma yn wych. So os ydych chi'n cael y cyfieithu, tynnwch y cans i ffwrdd. Dyma beth mae'r pennod 13 o Gyffes y Bydyddwyr yn gweud. Those who are united to Christ and effectually called and regenerated have a new heart and a new spirit, created in them through the power of Christ's death and resurrection. They are also further sanctified really and personally through the same power by his word and spirit dwelling in them. The dominion of the whole body of sin is destroyed, and the various evil desires that arise from it are more and more weakened and put to death. At the same time, those who are called and regenerated are more and more enlivened and strengthened in all saving graces, so that they practice true holiness, without which no one shall see the Lord. This sanctification extends through the whole person, though it is never completed in this life. Some corruption remains in every part. From this arises a continual and irreconcilable war with the desires of the flesh against the spirit and the spirit against the flesh. In this war, the remaining corruption may greatly prevail for a time. Yet, through the continual supply of strength from the sanctifying Spirit of Christ, the regenerate part overcomes. So, the saints grow in grace, perfecting holiness in the fear of God. They pursue a heavenly life in gospel obedience to all the commands that Christ as head and king has given them in his word. Chi'n gweld fyna, taw nid perffeithrwydd yw marc y Cristion, ond y frwydr yn erbyn pechod sy'n dangos bod gras Duw ar waith yno ni. Os ydych chi'n ymwybodol o'r frwydr yna bore yma, os ydych chi'n casau popeth am ddyheuadau'r hen gnawd, cymerwch hynny fel anogaeth bod yr arglwydd ar waith. Ar y llaw arall, mae yna rybydd i ni yn hyn hefyd. Os nad oes brwydr, os nad yw'r natur newydd yn casau'r pechod yr hen gnawd yn ceisio ei laddau, os nad yw'r brwydr yna yno chi, dych chi ddim yn nabod Duw. Mae o mor blaen â hynny. Os nad oes brwydr yn erbyn pechod, dych chi ddim wedi profi gras. Archwiliwch eich hunain bore yma, lle chi'n sefyll. A peidiwch bod fel Jona, peidiwch eich ceisio rhedeg i ffwrdd rhag hyn, mae hon yn gwestiwn o bwys tragwyddol. Ble chi'n sefyll? Mae Crist wedi gwneud y ffordd i ni nabod Duw drwy gymryd y gosb am ein gwrthryfel ni ar y groes, drwy hoelio'r hen gnawd ar y groes. Mae yna wahoddiad i ni i droi ac i gredu, i roi ffydd yn yr hyn mae e wedi gwneud. Ac os ydyn ni'n derbyn y bywyd newydd yna yng Christ, be ni'n neud? I ni'n camu mewn i frwydr. I ni'n camu mewn i frwydr yn erbyn pwy oedden ni. Pob dydd, tan bod yr arglwydd yn galw ni adre. Mae yna ryfel yno ni.
yn ôl at Jona cyn i ni gloi nawr. Os chi'n darllen y commentaries, mae yna syniad, lot o syniadau gwahanol ynglyn â pryd yn union mae Jona'n dod i gredu. Oedd Jona'n grediniwr nath fynd trwy crisis ffydd a cael ei adfer drwy'r hanes yma? Neu efer hanes yma yw stori Jona'n dod i gredu? Naill ffordd neu'r llall, fedrwn ni ddweud, gyda'r hyn i ni'n canolbwyntio ar bore yma, fedrwn ni ddweud taw hen natur ddynol, cnawdol Jona sy'n gyrru be mae'n neud yn ein darlleniad ni heddiw. Dyw e ddim eisiau edifarhau. Mae rhaid i ni gydnabod, mae edifeirwch yn boenus, mae edifeirwch yn gostus, achos mae'n golygu bod ni angen bod yn onest gyda'r arglwydd am ein pechod ni. Mae'n golygu bod ni'n ochri gyda'r arglwydd yn erbyn ein hunan, yn dweud arglwydd, ti yn gywir yn dyfarn, bydde ti'n hollol gywir arglwydd i gondemio fi am hechod i, am dragwyddoldeb. Ac eto, mae edifeirwch yn dod llaw yn llaw gyda ffydd. Arglwydd, bydde ti'n hollol iawn i gondemio fi, ac eto, ddiw dwi'n clodfori dy enw di, am ei ti gwneud ffordd allan i fi, drwy Grist. Edifeirwch y ffydd, dau ochr o'r un geiniog, ac yn Jona yn ni'n gweld dim o hynny. Dyn ni ddim yn gweld ffydd yn rhigaredd yr arglwydd. Dyn ni ddim yn gweld yr un ddeheuad i edifarhau. So well gan y fe farw. So i grynhoi be ni wedi gweld heddiw. Mae hanes Jona yn dangos, mae'r arglwydd yn defnyddio pob math o ddulliau yn ei sofraniaeth mwyn amlygu ein pechod a'n bai i ni'n hunain ac i'r bobl o'n cwmpas ni. Ac yn aml, be wneith yr arglwydd, os mae'n dangos i ni bod ni ar fai, ond yn ni'n gwrthod cydnabod hynny, mi wneith e ddefnyddio pobl eraill mwyn dangos i ni. Ti'n wrong fan hyn. Ti'n wrong. Mae angen edifarhau. Ond ni yn defnyddio pobl eraill mwyn gwynebu ni gyda'n pechod ni. Pam? Mwyn ein adfer ni. Gweddiwch bydd yr arglwydd yn gwneud hynny. Gweddiwch, arglwydd, os oes yna unrhyw ffordd yno fi sydd ddim yn dy blesio di, ac yn fy hen gnaw, dwi ddim yn fodlon cydnabod hynny, arglwydd, defnyddio bobl eraill mwyn dangos hynny i fi, mwyn cyrryddu fi, fel bod fi'n edifarhau. Gweddiwch hynny. Yn ail, mae hanes Jona yn dangos y gall person fod yn dweud y pethau cywir am Dduw. Ta fe yw Duw y nefoedd, fe yw'r unig Dduw. Fe yw creawdwr y môr a'r sychder. Ta fe yw'r unig ffordd gall pobl fod yn dweud y pethau yna i gyd, ac eto, felly nhw peidio fod yn byw yng ngoleuni'r gwirioneddau yna. Fel mae Jona. Gofynnwch lle chi yn hynny. Ydych chi'n gwybod yr athrawiaeth i gyd, ond bod e ddim yn siapio'ch bywyd chi. Ac yn drydydd wedyn, mae hanes Jona yn dangos bydd y well gan yr hen ddyn farw nag edifarhau. Felly, diolchwch am y frwydr. Diolchwch fod gynnwch chi natur newydd sy'n dangos bod chi'n fyw yng Nghrist. Gweddiwch am nerth, gweddiwch bydd yr arglwydd yn nerthu y natur newydd yna yn y frwydr yn erbyn yn hen. Gweddiwch bydd yr arglwydd yn rhoi'r hen i farwolaeth. Gwadwch eich hunan. Gwadwch pwy oeddech chi. A embreisiwch yr hunaniaeth newydd yna sydd gynnwch chi yng Nghrist. Ym mhob agwedd o'ch bywyd chi. Gwisgwch amdanoch, fel mae Paul yn dweud i'r Colosiaid, y natur newydd dynol. Tynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder ac amynedd, fel ein bod ni'n gallu rhoi'r hen i farwolaeth. Amen.